Welcome to Foreign Correspondent Club in Japan. My name is Takuya Nishimura, a freelance journalist and regular member of FCCJ. I am actually a proxy of an original MC who had a fever this morning and could not come up here today. So we have three distinguished speakers here who are members of Association to End Sexual Abuse in the Film and Moving Image Industry, accusing sexual assault in the entertainment businesses. We realize that the sexual assault by a film director Hideo Sakaki in April last year, Me Too movement in Japan took a momentum at the case. Okay, so I will introduce three people here. On the center of the three, Midori Suiren, actor and writer who accused Sakaki of assault last year, and a member of association. And right side of me, Kenzo Kaga, filmmaker and scripter who raised the accusation of being sexually assaulted on the film he starred in. And lastly, far right side, Shin Hayasaka, a cinematographer who joined the works of Sakaki several times and criticized Sakaki's response to the accusation. We have comments from three people for the first, and then we have questions from the floor. And please start, Ms. Suiren. お願いします。本日はお忙しい中、私たち映像業界における性加害、性暴力をなくす会の記者会見にお集まりいただきありがとうございます。私は俳優文筆家の水蓮みどりと申します。私は昨年3月末に映画監督で俳優の榊英雄氏から性暴力を受けたことを公表いたしました。その後もメディアなどを通じて映画界におけるセクシュアルハラスメントの経験やそれに抗議する声を上げてまいりました。Ladies and gentlemen, thank you for coming to our press conference. We come here as representatives of the Association to End Sexual Abuse in the Film and Moving Image Industry. I am Midori Suiren, actor and writer. At the end of March in 2022, I publicly announced that I had been sexually assaulted by Hideo Sakaki, a filmmaker. Since then, I have continually been openly speaking about my experience with and have raised protest to sexual harassment in the film industry. 性暴力はいつでも、どこでも、誰の身にも起こりうることです。日本では今年、ジャニーズや歌舞伎界などで起きた性暴力についても報道され、性加害に対して世間が関心を寄せていることも感じています。一方で、これまでどれだけ声を上げても映画業界の問題、個人の問題だと矮小化されてきてしまいました。現状、被害当事者は救済されることなく置き去りにされたままです。大変悲しいことに、映画業界における性暴力について声を上げてきた被害当事者が複数名亡くなられています。このことはほとんど報道すらされませんでした。この1年半の間に、私たちが直面してきた大きな問題点と課題について、今日はいくつかお話しできればと思います。Sexual assault can happen to anyone at any time. This year, instances of sexual violence within the Japanese entertainment industry, including cases involving actors from Johnny's associates and the kabuki industry, have garnered much public attention. On the other hand, despite all the outcry, these have been trivialized as mere issues within the film industry or quote-unquote personal matters. Victims are left behind without means for any recourse. Tragically, several victims who spoke out about sexual violence within the film industry have since passed away. Very little has been reported about their stories. Today, I wish to talk about the significant issues and challenges we have been facing over the past year and a half. まず、支援者が増えないという大きな課題にぶつかっています。
昨年4月に当会は声明を発表し、第三者機関の設置を求めてまいりました。先日、日本共産党のヒアリングにも参加して、改めて過去を検証する第三者機関の設置や、被害者と医療機関との連携、性教育の見直しなどを求めたところです。ですが、実態としてそのような機関はないままです。いつまでたっても特定の支援者と被害当事者自らが声を上げるしかなく、疲弊しきっています。今一度、国には積極的な関与を求めたいと思います。Our first issue is that the number of supporters to our cause is not increasing. In April 2022, our association released a statement calling for the establishment of a third-party organization. Recently, we also participated in a hearing held by the Japan Communist Party, where again we called for, number one, the establishment of a third-party organization to look into past sexual assaults, and number two, support by medical institutions for sexual violence victims, and number three, a re-examination of sex education in this country. No such organization at this point has been established, and so it is still up to us, the victims themselves, and certain supporters to address the issue. We are exhausted, and we once again ask for the government to become actively involved. 今の日本には性暴力について正しく語る土壌さえないように思われます。私自身も長い間自分の身に起きたことを性暴力だと認識できないままでした。日本社会全体の性暴力に対する軽視や無理解、過不調性的な価値観や権力荒廃を自由恋愛などと加害者に都合のいいように言い換え、立場の弱い側の性が搾取され続けてきたことは深刻な問題であると考えています。これは映画業界だけの問題ではありません。今現在、私自身は複雑性 PTSD の診断を受けていますが、適切な治療を受けられるまでの道のりが容易ではないということも身をもって知りました。今年は刑法改正もありました。性暴力に関する法がいまだ加害者に有利なままであることも大きな問題だと考えています。本来戦うべき相手は加害者であるはずなのに、幾重にも問題が目の前に立ちはだかり、道を塞がれるという苦しみの渦中にいます。Presently in Japan, it seems that we don't even have the adequate groundwork upon which to carry appropriate conversation about sexual violence. For a substantial period, I myself was not aware that what I had gone through was indeed sexual violence. We have grave issues to contend with here. The societal dismissal and lack of understanding regarding sexual violence in Japan, patriarchal values, abuse of authority or power imbalances, often conveniently redefined as free love, allowing the ongoing sexual exploitation of vulnerable individuals. These all constitute grave issues. This is not simply an industry issue. I myself have been diagnosed with complex PTSD and have directly experienced how difficult it is to find access to proper treatment. This year, revisions have been made to the criminal code, yet the laws concerning sexual violence still heavily favor the perpetrators. It is the perpetrators we should be battling, and yet we find ourselves trapped in layers and layers of issues that obstruct our path forward. どうか今この瞬間から一人でも多くの支援者が増えてほしい。どうか一言だと思わずに、社会全体の問題として受け止めていただきたい。切実にそう願っています。I hope this today will help gain us supporters, if even only one, going forward. I hope that you don't regard this as someone else's problem. I sincerely hope you regard this as a problem that involves our entire society. Thank you. Thank you very much. Mr. Kaga, next, please. 監督や脚本家という立場で映画に携わっております加賀健三と申します。私はかつて松江哲明氏が監督した映画の撮影中に監督の指示のもと性行為を強要されるといった性被害に遭いました。
Hello, my name is Kenzo Kaga. I am a filmmaker and screenplay writer, and I am also a victim of sexual abuse. As during the filming of a film directed by Tetsuaki Matsue, upon his orders, I was coerced to engage in sexual acts. このことが明らかになった現在でも、松江氏はそれに対する十分な責任を果たさないまま活動を続け、業界もまた何事もなかったかのように松江氏を監督やプロデューサーとして起用しています。今年の東京国際映画祭におきましても、松江氏がプロデューサーを務める映画が上映作品としてプログラムされておりましたが、私の知る限り映画祭もこれを取り扱うマスメディアも松江氏による性加害の事実などには一切言及していません。また松江氏と親交があった映画監督などの映画業界人から SNS を通して二次加害や圧力があったことも付け加えさせていただきます。Even after these facts were revealed to the public, Mr. Matsue has failed to take responsibility for his actions and continues being active in his endeavors. And the industry continues to engage with him as a director and producer. In this year's Tokyo International Film Festival, for example, a film produced by Mr. Matsue was showcased, yet to my knowledge, neither the festival nor the media has addressed his actions as a perpetrator. I must also add that I've had to go through secondary victimization and pressurization via social media from filmmakers and industry figures closely associated with Mr. Matsue. 私の件に限らず、他の性被害事例におきましても同様のケースは未だ多く見受けられます。加害者の態度はもちろんのこと、業界やマスメディアのこういった認識や対応もまた被害を矮小化することに加担し、第三者による誹謗中傷や流言飛語などの二次加害を助長しているとともに、被害当事者が孤立感を深めていく大きな要因の一つになっていると思われます。誹謗中傷などの二次加害は人の命にも関わる重大な加害行為です。加害者に関わる業界やマスメディアの皆様には、被害の事実を正確に認識し、被害当事者の声にも耳を傾け、それによる自発的な判断と対応を取っていただきたいと強く望みます。Even now, similar cases of sexual assault are seen too often. Industry and media perception and reaction to such cases have only helped trivialize the issue, let alone the attitude of the aggressor. This has led to the encouragement of secondary victimization, such as slander and rumor spreading by third parties, a huge factor contributing to the further isolation of the victims. Secondary harm, such as slander, is a grave act of harm that can have life and death consequences sometimes. I implore industry and mass media members involved with such aggressors to accurately assess the facts pertaining to such incidents and to listen to the voices of the victims and make their own judgments and respond accordingly. 被害が起きた事後の対応のほかに、被害が起きやすくなる原因もまた映画業界の体質や社会認識の中に潜んでいるように感じます。いわゆるエントラップメント型に類型される性犯罪は、地位や関係性を利用する形でも行われますが、映画制作現場での事例といたしましては、キャスティングなどの裁量権によって生じる極端な権力勾配を利用した性加害などが挙げられるとともに、そういった利権構造が加害事実を不透明なものにしているとも考えられます。メディアや社会全般の認識におきましても、モラルや常識を踏み越えてこそいい作品が作れるといった精神性を背景として、また作品や作家への評価などを担保として、いわゆる芸術無罪と呼ばれるような誤った正当化によって加害が擁護される向きも見られます。It is not just the inadequate response to such cases that contribute to the issue. I feel that the nature of the film industry and societal perceptions enable easy victimization. Sexual crimes that can be classified as entrapment cases are those in which the perpetrator leverages their status or relation to the victim. And it is a type of case which is also seen on film production sets, where an imbalance of power, for example, a person who is given discretion over casting of a film, can have unfair advantage in their relationship to the victim. Such inherent power imbalances obscure the facts of such incidents. There is also the tendency to defend such crimes because the media and society as a whole tend to see exceptional, quote-unquote, exceptional filmmaking as something that necessitates transgression of morals or common sense. At times, justification is afforded under the guise of art is innocent,
by those that hide behind the reputation of the work or the artist. There are individuals within these spheres who wrongly defend a sexual assault, citing, quote unquote, artistic, excuse me, I've already translated that. Excuse me, thank you. 我々一人一人が認識を改め、個々の責任に基づくしかるべき判断と行動によって、またその連帯によって被害が起きにくい環境の整備と、被害当事者を孤立させない仕組み作りが必要であると考えます。I feel each and every one of us must change our perceptions and that we must take appropriate actions with a sense of personal accountability. And through solidarity, we must design an environment that is not as prone to such crimes, and we must devise a system that does not isolate the victims. Thank you. Thank you very much. Hayasaka-san, please. 映画を中心に撮影をしています早坂慎と申します。Hello, my name is Shin Hayasaka, a cinematographer mainly working in the film industry. 自分は昨年、複数の性加害を告発された監督榊英夫の作品を数多く手掛けてきました。身近なところで性加害が行われていたことに驚き、犯罪的行為を止められなかったことに、強い後悔を抱いております。複数の被害者の方から連絡相談をいただきまして、告発について協力などをしてきましたが、さまざまな困難に直面しました。I have worked on many films by Hideo Sakaki, the filmmaker, who was accused of multiple sexual assaults last year. I was shocked to discover that such sexual offenses were taking place so close by me, and felt a deep sense of regret that I was not able to stop these criminal acts. I have received contact from multiple victims, I have consulted them, and have supported them in their coming forth with their stories, but I have had to face many hurdles. 告発をすると加害者は名誉毀損に該当することを示唆し、実際にスラップ訴訟を起こすケースもしばしばあります。ある件で被害者の主張を広めたということで、自分自身も名誉毀損で刑事告発されました。週刊女性や俳優の松崎悠希さんに対するそのシオン監督の賠償損害請求など、スラップ訴訟と見られるケースも散見されます。Time and again, when such accusations are made, the aggressor will suggest that such accusation is tantamount to defamation and will file a slap lawsuit. I also had to face criminal prosecution myself in one such case on the basis that I had spread the victim's claims. There are other such slap lawsuits, one filed by filmmaker Shion Sono, who claimed damages against Weekly Magazine, Shukan Josei, and against actor Yuki Matsuzaki. 大抵の場合、加害者は被害者サイドより社会的地位が高く、影響力が高く、経済的にも有利に立っていることが多く、告発した被害当事者をさらに苦しめます。さらに SNS などによる匿名の方からの二次加害も深刻です。加害者側が自分に有利になりそうな二次加害投稿を利用しているように思えるケースも見られます。二次加害の予防や海外で見られるようなスラップ訴訟を規制する法整備が日本でも必要であると考えます。In most cases, the aggressors are of higher social rank, have more influence, and are also at a financial advantage in comparison to the victim. This causes further suffering for the victims who come forth. Additional aggression from anonymous parties on social media is also a grave issue. We also see cases in which the aggressor leverages comments on social media which are advantageous to them. Japan needs to establish a law to prevent secondary victimization. We also need to regulate slap lawsuits as the way they do in other countries. そもそも被害当事者が告発しようにも、多くのメディアは加害者や被害者の知名度によって報道するか否かを忖度します。扱われたとしても多くの場合、ゴシップ記事として消費されます。メディアが加害者を実名することは稀です。加害者は公の場で会見や事実関係の確認を行うことなく、ほとぼりが冷めたと勝手に考え、復帰する機会を狙っております。
一例としても、ポーランドの映画祭において性加害報道されたそのシオン監督の特集が組まれ、メインゲストで呼ばれるということがあり、主催者に抗議いたしました。文化庁が芸術祭を後援していると、HP ホームページに掲載されていたため確認しましたが、その事実はありませんでした。その後、文化庁やその他の企業の表記は削除されています。主催者は被害者の話を聞くことなく、加害者の言い訳のみを鵜呑みにし、公に復帰させようとしたと思われます。我々はこのような加害者復帰の動きに対して、適切に抗議、議論を重ねていくべきだと考えております。Even if a victim does come forth, media outlets make concessions or offer consideration depending on the status of the aggressor and the aggressee. Often the news is only consumed as a gossip piece. It is rare that a media outlet will cover a case with the name of the aggressor disclosed. The aggressor does not hold public press conferences or offer confirmation on the facts either. Instead, they wait until the dust settles so that they can find the opportune time to hop back to work. Recently, an arts festival that was held in Poland held a Sion Sono retrospective and had invited him as a main guest to make his appearance. We wrote a complaint to the festival organizers. The Agency for Cultural Affairs was listed as a supporter on their website, but after some fact-checking, we found that this was also false. The agency's name and other corporate names have been deleted from their website since. We believe that the organizers paid no heed to the victims, but only relied on the excuses of the aggressor to have them appear in public again. We believe that such motions to reinstate a figure to public life should be met with appropriate protest and should be a topic of discussion as well. 性加害の情報は当会にも多数集まってきています。榊の件だけで言っても、これまで数多くの被害情報が寄せられていましたが、不貞関係だったなどと口頭無形なことを主張し、自身の加害性を矮小化しております。ただ、話を聞くだけでなく、何かしらの実行力を伴い、情報を統括する第三者機関の設置が必要ではないかと考えております。今後も議論を重ね、被害者を置いてきぼりにせず、未来に向けた提言を皆様と一緒に考えていければと思います。今日は話を聞いていただきありがとうございました。Our organization is receiving a great deal of reports on sexual assault. Even with Sakaki alone, many reports were made, but he has only trivialized his own acts by making preposterous statements and calling these affairs. We need to establish a third-party organization with effective power, an organization that not only listens to these stories, but also consolidates the information that comes to them. We must continue our discussion on this issue, and we must not leave the victims behind. I hope that we can come together to seek solutions going forward. Thank you for your kind attention. Thank you very much. We go straight to the floor, questions. So if you have a question, raise your hand and identify yourself with name and affiliation. はい、それでは会場より質問を募りたいと思います。お名前と媒体名もお願いいたします。すみません、アークタイムズの尾形と申します。今日はこのような会見開いていただいてありがとうございます。今、お三方ともですね、メディアが報じないということをおっしゃっていて、今日私もここを見ても、あまり大手メディアの姿はないように、私も記者を見ると大体どっか知ってる人も多いので多くないと思うんですけれども、メディアの役割としてですね、今、ジャニーズの問題が出てきて、それについては一旦は報じられましたけれども、今あまりもう報じられなくなっているという状況がある。一方で皆さんが告発してきたその映画界の話はですね、おっしゃる通り少し週刊誌等で書かれるだけで、ちょっとネット記事で書かれるだけですぐ消えていってしまう。大手のメディアが書こうともしない、テレビも報じようともしない。この状況っていうのをどうご覧になっていますか。そのジャニーズや宝塚との比較でですね、映画界における
こういった性加害の報道がほとんどなされない現実、そのメディアの姿勢についてどう思われるかということと、これは海外と比較するとちょっと考えられない状況なんですけれども、これをどう変えていくべきだと思われるか、それぞれお聞かせいただけないでしょうか。So this is for a question for all three of our guests on the dais, and this is from Mr. Ota from Art Times. So it seems obvious that you have mentioned in your statements about the problem that the media has. In other words, there is not enough reporting done on such issues. And looking around the room today as well, I don't see a lot of members of the mainstream media here. Although there has been quite a lot of attention garnered about what has been happening with, or what had been happening with Johnny's and Associates, that seems to have kind of dimmed down, or the reporting on that seems to have quieted down. And at the same time, as to what is happening in the film and entertainment industry, you do see some reporting done in weekly magazines, and you do see some articles on the internet. But all the same, it doesn't seem like the mainstream media or the television are doing enough reporting on such issues. So my question is, what is your view on this, and about the media's attitudes towards sexual violence in the film and entertainment industry? And also, because there is such a gap between how people are dealing with the situation in other countries and in Japan, what do you think we should do to change the status quo or the current situation? Is that question for three? Three of them. お三方にお答えいただきたいとのことです。ご質問いただきありがとうございます。今の私たちのスピーチの中でもいくつかお話はさせていただいたんですけれども、映画業界で起こっている性暴力の大半はエントラップメント型と呼ばれる力関係、権力者が力を持ってない者に対して行われる性暴力が多発しています。で、その構造の問題だということをこの1年半以上述べてきたつもりなんですけれども、どうしてもなかなかそのことが浸透しないといいますか、どうしても個人の問題、ゴシップ的な消費のされ方をされてしまって、構造の問題だっていうふうにされてこなかったんですね。で、そこがやっぱり個人の問題に還元されてしまう、恋愛スキャンダルかのようにされてしまうっていうことがなかなか浸透しない大きな理由であると思いますし、ここは本当に言葉を選ばずに言えば、メディアの方々が今までそのように報じてきたっていう積み重ねがあってなっていますので、ちょっと言い方は難しいんですが、そこは本当にメディアの皆様に強く受け止めていただきたいところであるというふうに思っています。で、またこれもスピーチの中にもありましたが、どうしてもその報道するかしないかっていうところが加害者の知名度、時には被害者の知名度というところで忖度されてきてしまった。だから表に情報が結局出ないんですね。個人の問題ということになってしまっているので。で、そこに関しては被害の苦しみというのは有名人からされたから苦しいとか、知名度がないケースだったから苦しくないとか、そういうふうなことでは全くありませんし、痛みを比べられるようなものではないので、今日私たちがこうやって実名で顔を出して記者会見を開いたのも、声を聞いていただきたいという一心からなんですけれども、生身の人間に被害が起こっているっていうことをメディアの皆さんにはきちんと報じていただきたいです。本当に忖度しないでいただきたいというのが、私の考えです。So this is from Ms. Suiren, and thank you for your question.
As we have also mentioned in our speeches at the beginning of this press conference, when it comes to the film industry, more often than not, or usually it is a case, sexual violence cases are cases of that we could classify as entrapment type cases. In other words, there is always a power balance power imbalance between the aggressor and the aggressee. It is also always the aggressor exerting his authority over the aggressee to get what he or she wants. So I've been voicing this, I've been saying this time and again repeatedly for the past 1.5 years that this is indeed a systemic issue within the industry, but it seems that people are not paying enough heed to this matter because they seem to write it off as a personal matter, or they seem to trivialize it as a scandal. And I think that is why that this whole thing has not become more of an issue in the industry. And I will go so far to say that the present situation we are in is because of the attitude that the media has shown, or the way that the media has been reporting on such cases. And so therefore I implore members of the media to think once again about what they are doing and the status of this industry. As was also mentioned in our opening speeches, it often is the case that the media will give special consideration or make concessions depending on the notoriety or the social rank of the aggressor. And this only makes us suffer even more as victims. We do not victimize ourselves. We do not feel pain, particularly because our aggressor was famous or whatnot. That makes no difference. We as victims share the same kind of pain across the board. And that is why we are coming forth with our faces and with our names so that you can all hear our voices. Please understand that these are real people who are being victimized. And I implore you once again, we implore you once again, to not make special concessions or considerations because a certain person is famous or has a certain social status. Thank you. スイレンさんからもお話あったと思うんですけど、やっぱりそのスキャンダルとして取り上げられてその消費されてしまうみたいなところがやっぱりあるのかなっていう、明らかに事件だと思うんですけど、それを不祥事と言い換えたりとか、大昔で言うと戦争のことを事変と言い換えたりとかって、マスコミの方々がよくやる手口だと思うんですけど、そういうなんかこう矮小化される傾向にあるんじゃないかなって、それによってなんかこう知りやすさが足りないっていうか、その権利意識みたいなものがやっぱ乏しいんじゃないかなみたいなところはやっぱちょっと思うところです。はい。As was mentioned by Ms. Suiren, I think the problem is too often we write these incidents off as scandals, and they're consumed by the members of society as scandalous incidents. These are actual crimes that are being committed, but often we tend to choose words to dumb down the matter. Calling them acts of delinquents or delinquencies and so forth. This is what we used to do during in dealing with what we have done during the war war times as well. I think the way in which we grapple with these issues, there seems to be a lack of awareness as to the gravity of these issues. アークタイムよく拝見させていただいております。ありがとうございます。まずアークタイムスさんの方でジャニーズ以外で性加害のことって取り上げたことってございました？ So, so Mr. Hayasaka answers to the question with a question. Has ARC Times reported on any kind of sexual assault or sexual victimization apart from what has been reported with Johnny's Entertainment? 宝塚ですね。やっぱりその知名度っていうのが、ニュースバリューってことだと思うんですけれども、その知名度に全て左右されていて、自分は映像業界の人間なので、去年この会を立ち上げる時に俳優のメンバーから演劇界はもっとひどいんだ、なんで演劇には触れないんだってことで議論になりまして、ただちょっと自分は専門外
専門外の人間が多かったものですから、このムービーインダストリーっていう映像業界、特に映画の方にだけ今特化している会ということで発足させたんですけれども、実は去年の流れでいうと演劇界にも大きな告発の流れがありました。ただそれを報道されたメディアってどれぐらいありましたか？ And to continue further into this question, so there has apparently been some reporting done about Takarazuka by Arc Times. But Mr. Hayasaka goes on to say, for example, when we established this association of ours, many people, and many people had come to me to say that the world of theatrical productions, it's much worse than the film industry. There's nothing really I could do about that because I'm not a specialist in theatrical production, so my activity is limited to what is happening in the movie or the film industry. But I wonder if any of the media reporting on sexual incidences or sexual victimization has reported on what has been happening in the theatrical production industry. なので、我々もメディアも皆さんもやっぱり意識を変えていくことが必要。特に被害者中心に、被害者重視の報道姿勢というか考え方をしていきたいし、やっぱり自分から答えを求められたんですけど、じゃなくてやっぱりみんなで考えていかないとこういう問題って解決していかないんじゃないかなと思ってます。The interpreter also needs to add that there have been many accusations made in the theatrical production industry as well. And so Hayasaka-san goes on to say that we really have to change our perception as to how we are to grapple this issue. And reporting has to be done from the victim's much more from the victim's perspective and standpoint. It cannot be left only to us victims to grapple with this issue. We must all come together in solidarity, I think. 1点付け加えていいですか？いいですか？あと司法判断待ちみたいな体質がやっぱあるんじゃないかなっていうのがありまして、やっぱり訴訟リスク抱えることを警戒してとかは当然あるとは思うんですけど、やっぱりこの性犯罪っていうかの問題ってやっぱり難しいところがありまして、例えば僕の件でいうと2017年以前のことなので、2017年に強姦罪が、あれは何でしたっけ、強制性交等罪に変わったんですよね。その時に男性も、被害者に含まれるというふうに変わっていったので、それ以前は男性は性被害者ではなかったっていう、そもそも司法の立て付けの問題とかもあると思うんで、そこら辺でちゃんとそういうものを取り上げるかどうかっていうところがジャーナリズムの教示が試されるところなんじゃないかなと思います。はい。So to add on to that, we also have a problem with the media's attitude in that they tend to wait to see what is happening. For example, if there is legal proceeding going on, to see how that unfolds before they make any report, before they report on it. Of course, because there should be because of course they are probably mindful of lawsuit risks and so forth. But again, when it comes to sexual crimes, for example, in my case, going back to my case or what happened to me. So what happened to me was back in 2017, and before that, or it was only after 2017 that the law was changed to encompass male victims also as sexual assault victims. Up until then, men were not considered victims of any kind of sexual assault. And I'm wondering what... ごめんなさい、最後の方、ジャーナリズムがこういうことに教授がプライドですね。ごめんなさい。こういうことについて報じることが、例えばこの男性も被害者になるということに、2010年、7年からなった。要するに司法は絶対ではないので、そういうところでやっぱり取り上げるか取り上げないかっていうその筋の通し方、そういうところで
根性を見せてくれっていうそういう話です。はい。ありがとうございます。失礼いたしました。And so what I'd like to say to the members of the media is, so given from judging from my example alone, you can say that the law is not a constant. It does keep on changing. So I think it is really down to the journalists and members of the media as to, I want to see their spirit in seeing them reporting on these incidents, regardless of what is happening in legislature or law or certain court proceedings and so forth. すみません、尾形ですが、一言だけ厳しいご指摘ありがとうございます。早坂さんですよね。我々ですね、確かにジャニーズとをかなりやっていて、そこばかりでしたっていう部分が確かにありまして、ただ演劇界や映画界についてもやりたいとはすごく思ってたんですけれども、私の感度が低かったせいか、実名でどなたが話してくださるのか分からなかった部分があって、それでできてませんでした。そこ本当に申し訳ないと思います。でこれからやろうと思います。でぜひ早坂さんもSuirenさんも加賀さんもですね、できればアークタイムズにお越しいただいてお話しいただけないかなと思います。いいご指摘ありがとうございました。Thank you for your response, and I shall pay heed. Of course, we had done a lot of reporting on Johnny's Entertainment, but when it came to what was happening in the film industry or the theatrical production industry, I do admit that I had not paid enough attention, and also there was the issue that I was not really sure whether anyone or who would come forward with their name disclosed as well. But I do hope that, or I do implore all of our guests on the dais today to come to Arc Times so that we can do reporting about them as well. ぜひお伺いさせて。ぜひお伺いさせていただきたいと思います。で、ちょっとさっきのコメントでも僕言ったんですけれども、その週刊誌とかのその取り上げる取り上げないっていうのがあるために、結構表に出せない情報がたくさんあるんですよ。いろんな被害者の情報って。で、榊非道の件にしても多分記事で出たのってちょっとごめんなさい、ちょっと今パッとは思い浮かんない6件とか7件とかの被害告発だと思うんですけど、優位にその5倍以上の被害情報は直接間接含めてあります。でもちろん他の加害情報もいろいろある中で、ただそれは僕たちは表に出せないんですよね。物証がないから。で結局聞くだけにしかできない。だからそこが僕たちのそのジレンマというか、それもまた外に言えないし、溜め込むだけなんですよね。だからそれは僕たちの役割なのか、もしくはそれをだからもうちょっと公的な機関とまでは言わないんですけど、なんかそういう第三者機関って言い方してるんですけれども、何かそういう機関ができてくれないかなっていうのが望みです。So Arc Times also mentions that they're streaming this live on their outlet as well. We have 700 people listening in to this press conference. And indeed, there are a lot of comments made about how what good suggestions or comments were made from our members on the dais today. And Mr. Hayasaka says that he would gladly go to have an interview with Arc Times. And going back to, for example, what is reported in the media, for example, weekly magazines, there is a lot of information that even if we come upon a certain piece of information or people come to us with pieces of information, there's a lot that we cannot disclose to the media or to these weekly magazines. For example, in the case of Sakaki, there were 6 or 7 cases of cases of his aggression reported in the media or in these magazines, but there were a lot more accusations made, or accusations or pieces of information that were disclosed to us indirectly and directly. It's just that we cannot report this to the members of the media because we do not have material evidence of these cases. So all we can do is listen to people, and it is quite a dilemma for us to have to
to be in the position of listening to these people and consolidating information, all the while not being able to really do anything about it. Perhaps that is our role in this industry, but this is why we are asking for an establishment of some kind of official institution or a third party to deal with what is happening in the industry. Let me take the questions from the floor. Please, Yoruma-san. İlgin Yorulmaz for BBC Turkish. I'll be very quick. I have a question for each one, but I know we're running out of time, so please, if you can answer shortly. Hayasaka-san, you mentioned your shock in realizing so many things happening, the sexual offenses taking place so near you. Usually victims are shy, as you said, or cannot come out. What prompted them to come this time, do you think? This time. And maybe to Suiren-san, if I may ask, indeed there is no groundwork in Japan to discuss these issues, sexual violence. In US there are Screenwriters Guild, Screen Actors Guild. They lobby on behalf of actors in front of big production companies. But even actors are not immune, like in the case of Kevin Spacey, who was jailed when he was found to be sexually, in sexual offense. What do you want these perpetrators to meet? Like, do you want the public to cancel them, or do you want them to be prosecuted? And to Kenzo-san, very briefly, you said everyone must change their perception, and I agree when it comes to sexual violence, but there's a particular, very peculiar thing in Japan called lolicon, I think, or shotacon, where young girl, boy manga characters are shown in explicit scenes of violence, sexual violence. The creators of these works say this is their freedom of expression, but do you think there should be a limit to freedom of expression when it comes to sexual violence against women and children? Thank you. はい、BBC トルコよりご質問いただきました。ちょっと時間が迫っていますので端的にご質問いただければと思うんですけれども、お三方にそれぞれ質問させていただきます。早坂さん、身近でこんなことが起きていると、非常に驚きを禁じ得ない、そういう状態だったと、おっしゃっていましたが、なかなかやっぱりこういったことを開示するってなかなかしないもの、告発したりっていうこと、そういう声がなかなか上がらないものですけれども、今回、こうやって複数の声が上がったのは何がきっかけ、あるいは何が原因だったと思われますかというご質問です。質問だけすいません、先に訳させてください。そしてスイレンさんへの質問ですが、その日本にはこういった、性の問題にきちんと対峙してこれについて議論する、その土壌が十分に育っていないというお話をされていましたけれども、例えば海外あるいはアメリカの業界を見てみると、組織的に例えば脚本家協会であったり、その俳優の組合であったりがさまざまな抗議活動であったりロビー活動を行う、中には例えばケビン・スペイシーのようにもうちゃんと刑に告発されて、そしてその法的制裁がなされたというケース、にも至っているわけですけれども、こういった声が上がったためにおかげで日本においてはどういったその対処あるいは態度が取られるべきだと思いますか。いわゆるキャンセルカルチャーでいうところのこういった人物をキャンセルするべきだと思われるのか、きちんとその法のシステムの中でその罰するべきなのか等々、ご自身の考えについてお教えいただきたいと思います。それから加賀さんへのご質問になりますけれども、これは表現に関する質問になりますが、日本のそのコンテンツにおいては何と言いますか、ロリコンジャンルであったり、その少年少女を非常に性的に描いて、それ彼らに対する彼女らに対するその性暴力を描く嫌いがありますよね。でこれはクリエイターに言わせるとこれは表現の自由であるという声が上がるわけですけれども、こういった表現の自由には限度が
あるとお考えでしょうか。その未成年あるいは婦女少年に対する暴行、こういった描写に関しては、この上限あるなしに関してどうお考えなのか教えてください。ごめんなさい、自分の質問の最後何でした？ですね、早坂さん、なぜ今この期に及んで声がようやく上がってきたのか、それは何かきっかけあったと思われますか？細かい詳細はちょっと自分のブログに去年、3月ぐらいに書いてるので、それをちょっと参考していただくといいんですけれども、ある方が、榊の被害を、ご自身のブログで書かれたのを知って、その女優さんが出ていた作品の撮影していたのが私だったんですね。でそれには実はスイレンさんも出てたんですけれども、それで、自分がコンタクトを取って、でそのことを、拡散したら他の被害者の方も声を上げて、その方から話を聞きました。それが去年2月末のことです。So to talk about my situation with Sakaki, you can read this in a blog that I wrote back in March, but the situation was like, so the catalyst to all of these voices coming up was I had read a certain blog by someone who was working with Sakaki, and I had been, or an actress who was working with Sakaki, and I happened to be the director of photography or the cinematographer for this film that was directed by Sakaki. Suiren-san was also a member of the cast. And I decided to talk about this, write about this. And when I made this public information, more and more voices came to me saying that they had been victimized as well. And this happened all towards the end of February to March. 昨年ですね。In 2022. スイレンさん。はい、ご質問ありがとうございます。まずちょっと業界内でというよりもちょっと日本全体の問題だと思うんですが、まず意見を言うということがですね、日本であまり良しとされてこなかった、特に若い女性になるとなおさらだと思うんですけれども、自分の言葉を持って自分で語るっていうことは決して必ずしもいいことだっていうふうにされてこなかったんですね。で声が上がらないから当然のように連帯も起きないっていう良くないスパイラルが起きてしまっていまして、で、私含めてこの会からもこの1年半の間に業界に対しては変わってほしいということを求めてきたつもりなんですけれども、正直業界内から変えようっていうのは限界を今感じていまして、っていうのはやっぱりそこには世代格差っていうものもありまして、上の世代は前のやり方でどうしても貫きたくて、私たちの発言ですとかこういう活動を、正直疎ましく思ってるだろうなという、ちょっと憶測にはなってしまいますが、そういう実感もしていまして、業界内から変えていく、連帯をしていく、それはしたいことなんですけど、それは難しい気はしています。だからこそ今日ここに集まってる皆さんの力も借りたくて、ジャーナリズムだったり、あるいは批評だったり、そういうところがちゃんと機能することで変わっていく未来があるというふうに言いたいんですけれども、やっぱり業界内だけでの連帯では難しいなというふうに感じています。Thank you for your question. So the answer from me is this. I think this is not just an industry issue. There are issues with, I think this is an issue for this nation as a whole. Because it's not always been, people have not always been favorable about women voicing their opinions. It seems to be shunned, especially if you're a younger woman. We are not used to using our own words to express ourselves, and therefore that doesn't lead to any sense of solidarity between us women. And so therefore this is a vicious cycle. We don't voice our opinions, and therefore no solidarity, and therefore
we don't feel or we are not inclined to voice our opinions. We have been calling on the industry to change for these past 1.5 years after we established this organization, but I think there is a limit to what we can do as a single industry. And there also seems to be generational differences, because the older generation seems to want to do things the way they have always done it. Now, this is just conjecture from my part, but I feel that my voicing or us voicing our opinions like this are regarded as a nuisance. And so I think there are limits to what we can do, even if we have a sense of, even if we gain a sense of solidarity within the film industry. It is indeed going to be a hard battle. And this is why we turn to you, members of the media, to ask for your cooperation, because it is only after we've established a healthy criticism and a healthy reporting that I think we can look forward, or we can hope for a better future. There are limitations within what we can do within just the film industry. Kaga-san. はい。いわゆるペド表現みたいなことについてのお話だと思うんですけど、非常に難しいところだなと思います。まず現実のペドフィリアっていうものに関しては、これはもう断固反対というか、要は許されるものではないといいますか、要するに幼い人、未成年者っていうのは、性的な自己決定ができないわけで、これは和解が成立しないので、これがこう形になるってことはまずもって良くないことだとは思うんですけど、その表現についてですよね。表現っていうことになってくると、これはもう本当につどつど議論していかなきゃいけないことなのかもしれないな。もちろん、現状に関して言えば、僕の立場としてはより規制されるべきなのかな、野放しな感じはするんですけど、それもやっぱり議論は必要な部分だとは思います。いわゆるショタコンという話が出たと思うんですけど、ショタコンっていわゆる横山光輝先生の鉄人28号の翔太郎君から取ってるわけですよね。だから鉄人28号を規制しろとはさすがに言えないので、要は消費者がどう楽しむかみたいなところからやっぱり派生してってるような、その文化としてそのペド文化みたいなものができてしまってるっていうのは、やっぱり消費する側は自制的になるべきだし、考えていかなきゃいけないことなのかなと思います。ただやっぱり大事なのは、よく表現の自由とか性的な自由とか、自由って言葉を使うんですけど、いわゆる性加害、その未成年者に対してもそうですけど、いわゆる性加害とか性犯罪ってものは、その人被害者の性的自由を奪ってるんだっていうことなんだと思うんですよね。性的自由だから、その自由ってすごくいい言葉に聞こえるんだけれども、他者の自由を侵害したときにっていうことに対してちょっとそれは表現も含めて、慎重に考えてほしいなと思います。はい。はい。So I think the final question to me, addressed to me, was the issue of pedophilia and what do we do about this, or expressions that deal with or pedophilia type content. Of course, when it comes to actual acts of pedophilia, needless to say, I am vehemently against this, and this is something that is not to be accepted. When it comes to aggression towards underage people, of course, they are not in a position to take ownership over their own sexuality. So, of course, this is not to be allowed. When it comes to how to balance this with freedom of expression, I think we have to discuss these on a case-by-case basis. I am for tighter regulation towards this type of content because it seems that the rules are a little too lenient as of now. There was also mention made about so-called quote-unquote shotakon content, which comes from, sorry, the translator fails to come up with the English translation of this title, but this all stems from Tetsujin 28 the character in this by the name, which goes by the name of Shotaro, hence shotakon. So this kind of content, I think,
I think it is also upon us who consume this kind of content that need to be more cognizant of what we are consuming. It's very difficult when it comes to issues of sexual freedom or freedom of expression, but I think one thing we can definitely say is that it is not right when a certain type of expression, sexual expression, limits the sexual or infringes upon the sexual freedom of the victim or that which is depicted. We must be very aware that by expression, we are inherently infringing upon the rights and liberties or freedom of somebody else. And we are running out of time, but I think I have to extend the time concerning the importance of this issue. So please make the questions very short. Thank you very much. 時間が迫ってまいりましたが、もう少し伸ばしていきたいと思います。短めにすみません、質問をお願いいたします。こんにちは、共同通信の文化部というところで記者をしています加藤と申します。スイレンさんには以前お話を同僚の女性記者がお話を伺いして記事を配信させていただいたことがあります。当時は、1年以上前なのでどのように記事が載ったかというと少し期待していたものよりも小さかったかもしれないんですけれどもそれなりに大きな特集だったように記憶しています。その後ジャニーズの問題が起きたり宝塚のハラスメントの問題が明らかになったりいろいろ社会の動きも出てきたと思うんですけれどもそういったことを受けて何か新しく変わってきたなというふうに感じていらっしゃることがあったら教えていただきたいというのとあと今回このように会見をしたことが報じられてですねこれまで映画の取材をしてきてベテランの方も含めてなかなかやっぱり構造が古いので若い人たちが、ちょっと怖がってというかなかなか働く場所として魅力を感じられなくて別の業界へ行ってしまうというようなことをもう意識されている方たくさんいらっしゃって何とかしていかなきゃいけないというふうに個人的にはお話しされている方たくさんいらっしゃるんですね。そういう人たちとなんかこれをきっかけにというか今後何かそれこそ先ほどから連帯という言葉が出てますけれども何かそういった形で動いていくようなお考えというか計画というような、先ほど業界の中だけでは難しいということをおっしゃってましたけれどもその業界であるとか業界を超えて何かそういった動きを、期待されていたら教えていただきたいと思います。よろしくお願いします。So this is a question to Ms. Suiren from Kyoto Tsushin, Mr. Kato. So Kyoto Tsushin did indeed interview Ms. Suiren. This was about more than a year ago, and the coverage that that this interview received may have been a little smaller than Ms. Suiren had anticipated. So he apologizes if that caused any disappointment, but it was indeed heavily featured in their outlet. Now that sexual incidents or sexual harassment with Johnny's Entertainment or within Sakarazuka has been reported, all of these incidents are surfacing. Does Suiren-san see any changes in the industry or society with such high-profile cases surfacing like this? And does she, because Mr. Kato does hear voices within the industry or people considering going into the industry, that it's a very old industry and therefore it's a very intimidating environment for younger people to work in, and and therefore the younger people are considering other industries instead of the film industry, and this is indeed a seed for concern. This is what he hears time and again. And so the question to Ms. Suiren is, you've been talking here about how we need a sense of solidarity and we need to come together with the changes that we have been seeing throughout these 1.5 years, if any. Are there any expectations that she holds in terms of what
we can do to have people to come further together. ご質問ありがとうございます。おっしゃるようにジャニーズですとか宝塚のことも含めて、報道自体は性加害についての報道はされるようになってきて、社会そしてメディアの皆さんも関心を持っているっていうこと自体は感じています。でただ今年性加害っていう言葉が流行語大賞にノミネートされたなんていうニュースも流れてきて、ちょっとびっくりしたというか愕然としたんですけれども、これはブームにしていいようなことではブームとして取り扱っていいようなことではないはずなんですけれども、そうやってちょっと一種のブームみたいになってしまって、ただ一方で報道されて広がらないと社会に問題として認識されないという事実もあるので、ちょっとジレンマというかそういう気持ちはあるんですけど、このまま今年の2023年の一つのブームみたいにして終わらせないでほしいっていうのが今私が願っていることです。で連帯に関してはさっきもちょっと申し上げたんですけれども、本当に簡単ではないなと思っていて、じゃあ連帯っていうところで言うと、私自身が今まで他者に対して連帯ができてきたかっていうと、自己反省もあって、伊藤詩織さんが最初に声を上げた時にすごく勇気づけられたんですけれども、じゃあ彼女に対して何か連帯の意を何かしらの形で示すことが具体的にできてきたのかっていうと、私は全然足りなかったと思うし、そういう自己反省が今ずっとあるんですね。でそういう反省のもとに今日の会見でもなんですけど、今日の会見で語りたいと思ったのも、やっぱり続けていかないと、連帯していることを表明していかないと一過性のもので終わってしまう。で前にできなかった反省も含めて今日はここに立っているつもりでいて、でそもそも今日ここに立ってたのもっていうか、私が前に榊の件で実名で告発できたのも、ここにいる加賀さんの告発があったっていうことですとか、会の中で千尋さんというメンバーがいるんですけれども、千尋さんが自分のブログで声を上げていたとか、石川由美さんが声を上げてきたとか、そういう皆さんが個人個人で奮闘してきて孤独に戦ってきて今だと思ってるんですね。でその流れを作ってきてくれた人たちがいるっていうことを私はいつも心に留めたいと思っていて、でそれは個人の連帯の根源なんですけれども、具体的にじゃあやっぱ何ができるかっていうと、やっぱり非常に難しいとは思いつつも、やっぱりこうやって今日例えばこのことを報じていただいたりとか、もう社会の問題として一人一人が当たり前に考える、特別な人が何か言ってるっていう状況ではなくて、一人一人がそれぞれの考えを持って、そしてそれぞれの考えを言葉にしていくっていう、もう本当に小さいところなんですけど、そういう連鎖が必要だと思っています。ちょっとあんまり具体策にならなくて申し訳ないんですが、ありがとうございます。So thank you for the question. Now, of course, there have been a lot of reporting or media coverage done on what has been happening within Johnny's Entertainment and Takarazuka. And so this is what I think, finally, such things are garnering media interest. But
I'm quite conflicted as to what has been happening or what has been happening throughout this 1.5 years. For example, we have such a thing called the Ryukogo Taisho, which is the trend word of the year. And this year, the word seikagai, meaning sexual assault, has been nominated as the trend word of the year. This shouldn't be a trend. It shouldn't be a fad. And I'm very conflicted about this kind of issue garnering attention like that. Of course, we do have to spread information, so anything helps. But I feel very, very conflicted, and I don't want this issue to end as a trend that just happened in the year 2023. In terms of questions about solidarity, I really regret to say I don't have any concrete answers to give you at this moment, but I have a bit of regret as to the extent of what I myself have been able to, or what I myself have been able to contribute to this issue. For example, when Ms. Shiori Ito raised her voice for the very first time, this was very, very encouraging to me. However, I think I failed to make enough statements or failed to state my solidarity with her. And it is because of these regrets of not having done enough up until now that I stand here in front of you, and that I am determined to carry on my activities, because this must not end as a temporary, unless we do this, I think this will end as a temporary endeavor. And I do not want that to happen. My own personal regrets of not having done enough bring me here. It has been the voices of others that have encouraged me to come forth. For one, it has been, for example, Mr. Kaga here raising his voice about his own experiences, and Chihiro-san, who is a member of our association, who wrote about her experiences in her own blog. It was the activities and the voices raised by Miss Yumi Ishikawa. These are the figures that have encouraged me to voice my own experiences with Sakaki and disclosing my own name. It is because of these individuals who have been fighting their lonely battles and have voiced their experiences that I am here today. I think they've created a great wave for us to be able to follow in. As for, again, what can we do in a concrete manner? What specifically can we do? I think it's a very difficult question to answer. But I think by members of the media, such as yourselves, reporting on such issues, this will help us regard this issue as not something that is isolated, but an issue that society has to grapple with as a whole. I think each and every one of us must regard this as a personal issue, and we must have a personal opinion about what we or society is to do about this and come to our own conclusions. This will hopefully create a stream that will hopefully end in some sort of solidarity. Thank you. Any other questions? 加えていいですか。すみません。先ほどスイレンさんから連帯っていう言葉があったんで、ちょっと言っておきたいんですけど、やっぱ孤立ってすごく恐ろしいことで、孤立って人を殺すんですよね。それでやっぱり自分の場合でも性的自決権を侵害されたっていう自分にとっては至極真っ当なことを訴えていても、やっぱり誰からも理解されなかったり、素通りされたり無視されたり、もっと賢くなりなよとか大人になりなよとかって言われると、自分がおかしいのかとか、すごく社会とのズレを感じてきて孤立感がすごく深まるんですよね。でもやっぱりその時そういうふうに分かるよとか一言でもあるとすごく救われるし、それはもう本当魂の底から救われる気持ちになるし、やっぱり皆さんっていうかジャーナリズムに携わる方々もやっぱりぜひ連帯していただきたいなと思うわけです。やっぱりペンの重みっていうか救える命があるんだっていうことはちょっとここでちょっと訴えておきたいなと思いました。はい、すみません。And I would like to add that in terms of solidarity, it's very important because isolation is frightening. Isolation can kill. Isolation is lethal. In my case, I was stripped of my own sexual choices. I was coerced
into a sexual act, and I had no saying into what happened on that day. And when I try to voice my opinion or my opinions about what happened, or people tend to belittle me, they would ignore me, they would say that I was doing something childish and that I should grow up. And it would be such a relief if even one person came forth and told me, I understand what you're going through. It really saves the soul. So I do ask you all, members of the media, to be in solidarity with us because the pen can save lives. I have one question from email. This is from Rocky Swift, Reuters. Question is, are there labor unions in Japan's movie industry? Have you tried to get them to join you in a united front on this issue? はい、最後に、E メールで一つご質問いただいておりますが、これは水蓮さんにお願いしますか。どなたでも結構。どなたでも。はい、お答えいただける人にお答えいただきたいと思います。ですね、ロッキー・スウィフトさん、ロイター社からですが、日本のその映画業界には労働組合があるのか、もしあるのであれば、彼らに協力を求める、といったことは、今まで、なされたか、なさる考えがあるのか、これについて教えてください。じゃあこれは僕から答えます。日本の映画従事者8割以上がフリーランスです。で、会社ごとの労働組合はあるんですけど、広いフリーランスの方を、網羅した、厳密な意味のユニオンというものは存在しません。これはもう過去何十年も議論されてきたことなんですけど、ただ、皆さんご存知の通り、映画界は昨年からいろいろ動き出しまして、スタッフセンターとか、それに近い動きを今ようやく動き出したところです。近い動きが出てきている。そういう組合の蘇生に向けてという。そこには向かってはいないんですけどね。いろんな動きは出てきていると。それに近い組織組織が。So the answer from Hayasaka-san is, in the Japanese film industry, 80% of people working are freelancers. Of course, there are labor unions within corporate organizations, but there is no such union that brings all of the freelancers together. This has been an issue of discussion for decades now. But as of yet, we do not have such an organization. However, there have been changes in opinion and attitude starting from last year, and there have been such movements to establish a similar kind of organization. One more question. すみません、アークタイムズ大型ですが、もう一問だけ、今の日本の映像業界、映画業界の現状なんですけれども、皆さんが告発されているような、いわゆるその性加害であり、性暴力であり、枕営業って良くない言葉だと思うんですけども、そういう話もすごく聞くんですが、で取材している限りは、いまだにかなり横行しているというふうにも聞くんですけれども、皆さんの現状の認識として、今、映像業界のそういった性暴力、性加害というのは、どういう状況にあるのか。ちょっと僕喋っていいですか。はい、まず枕営業って言葉は性加害を矮小化する言葉なんで、絶対使わないでいただきたいんですよね。こういう公の場とかで。それは加害者が自分の都合のいいように自分の行為を矮小化する言葉です。絶対使わないでください。ちょっとまずそれ。So the question was about the present status in terms of sexual violence or sexual crimes, or what we often call makura egyo. The translator will explain later. Makura egyo in the film industry. To which, first of all, Hayasaka-san extends his opinion in terms of what we should think about in terms of the word makura egyo. Now, makura egyo, to transliterate this, is to extend sexual favors in exchange for advancements in career and so forth. And Mr. Hayasaka says here, never, ever
use the word makura egyo because it is a word that is in favor of the perpetrator, not the victim, and it only helps to trivialize the issue or such crimes. で業界で性加害がどのように行われているか、当然そんなことは僕が知りようがありません、自分の立場で。ただ、何かしらの牽制にはなって、我々の行動とか、その今までの皆さんの報道とかが、何かしらの牽制にはなっているとは思いたいです。ただ、ジャニーズの件は男性に対する性加害だったと思うんですけれども、女性に対する性加害、それは権力者であったり、もしくは本来彼女たちを守らなきゃいけない芸能事務所の方とかマネージャーとかが加害報告っていうのも結構聞きますので、多分そういうものはなかなか表に出てこないんだと思うんですけれども、そこもそういう話が出てきたときには、逐一、取り上げろとは言いませんけど、話を聞く姿勢っていうのが大事なのではないかと思います。And in terms of what is happening in the entertainment and film industry, I have no way of knowing to the extent of what is actually happening in the industry. But I do hope that all of you reporting on this and garnering public attention about this issue will act as a deterrent from any further crimes happening. In terms of what has been happening of late. For example, with Johnny's Entertainment, this was sexual aggression, sexual crimes perpetrated against male victims. In terms of female victims, it is often the case that the perpetrator is somebody in a position of authority or somebody who is a manager or who is a member of these talent agencies. In other words, people in the position that to protect these individuals, instead they're perpetrators. And it's very hard to get people to voice their experiences when they are in this kind of position or situation when it comes to talent agencies or figures of authority. So we do, once again, ask for media support and increased reporting on such issues. すいません、私からもいいですか。ちょっと直接の答えに、現状今性加害がどうなってるかっていう現状に対する直接の答えにはなってはいないんですけれども、今日こうやって私たちが会見を開いて声を聞いてもらえる場があって、それは本当に多分恵まれたことだと思うんですね。こういうチャンスをいただけたっていうことが。ただ性加害をされ被害当事者になってしまった方たちの多くは映画業界ですとか芸能界を去っていった人たちです。去っていって声を上げられなかったりとか、声を上げようとしたんだけど無視されてきてしまった人たち、ないものにされてきてしまった人たちが、この自分の、私は決して他の方の被害状況とか辛さを代弁することはできないんですけれども、ただ後ろに見えないけれどもそういう方たちがいっぱいいるっていう気持ちでいて、で本当にメディアの皆様にはそうやって去っていった人たちの声を、あるいは亡くなった方の声を聞くことはもうできないかもしれないんですけれども、そこに人が存在してそういう苦しみがあったんだっていう、その聞こえない声に耳を傾けていただきたい。それが今日本当に会見で言いたかったことの一つで、今日会見を開いたっていうところで皆様に何かしらそういう気持ちをパスしたいなっていう気持ちで、ずっと考え続けるのが被害当事者の仕事っていうのはもうやめにしたいんですね。被害当事者が声を上げて、そこから考えるのはメディアの皆さんだったり、今日メディアで取り上げていただいた時にそれを見ていたり聞いたりする方にお願いしたいという気持ちです。すいません、ありがとうございます。少々お待ちください。
So I don't know if this will serve as a direct answer to your question, but we do indeed feel that we are extremely lucky to be able to hold a press conference like this where we can voice our experiences and our opinions and where we can have your attention. Please bear in mind also that there are many, many victims who have left the entertainment and film industry. And these are people who were not able to voice their experiences, who could not come forth, or who tried to come forth, but were ignored. And so it is as if nothing happened with them. I do not claim to be able to speak on their behalf, but I do want you to be aware that there are many, many such incidences and suffering that we do not see. And I do hope that you bear in mind the many people who left the film industry or who are no longer with us anymore. In other words, who have passed away. There was suffering that existed in this industry, in this world, and it is time to heed attention to such voiceless figures. I don't think that it should be, I don't think that the onus should be on the victims anymore to have to grapple with and think about these issues. I pass the baton over to you, members of the media, and those who listen to the media to respectively grapple with this issue and think about what we can do going on into the future. Okay. Thank you very much for coming today. I think we have a good discussion. This is not the issue, not only the filmmakers, but the media community yourself too. So thank you very much. The interpreter today is Ms. Mihoko Imai. Thank you very much for a long time. Thank you very much. Thank you very much. ありがとうございました。